Na ĩndĩ mũsyĩ ũmwe kuma ndũanĩ ya Waana ĩla yĩ kauntinĩ ya Kilifi nĩ kũĩa aki ĩtina wa mwana woo kũawa nĩ ala mekũwetwa ta maovisa ma volisi kĩsionĩ kya Salama kauntinĩ ya Makueni. Mũsyĩ wĩweta kana mwana woo ethĩĩtwe aithũkũma ta ndeleva wa ĩloli, na ĩndĩ kũatĩanĩa na maovisa ma volisi ma nzĩanĩ nĩ kana Mohamed Masoud aũngamiw'e nĩ maovisa ma volisi, ĩndĩ asemba na ĩtina avalũka yĩimanĩ na eekĩwa mbĩnĩ na atwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Salama, na ĩtina wa kũvikwa kĩsesenĩ kĩĩ, Mohamed nĩwakwatiwe nĩ thĩna wa kũveva, kĩla kyatumie asembw'a sivitalĩ na atiwa nĩ thayũ aendee kũkwata ũiiti. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Ũyũ nĩ mwĩĩ wa Mohamed Masoud, ũla nĩ ndeleva ya maloli ma mwendo mũasa na ũla ũtwaĩtwe kauntinĩ ya Kwale ũkathikwe. Kwĩanana na livoti ya volisi ĩla tũnakwatie nĩ kana Mohamed Masoud anaũngamiw'e kwĩ ĩyoo nĩ maovisa ma volisi sya traffic kĩsionĩ kya Salama, na vala ĩtina wa kumya ĩlolinĩ yake ũnasembie na volisi nasyo syamũatĩĩa. Ĩndĩ avalũka yĩimanĩ, volisi syamũkwata na kũmũtwaa kĩsesenĩ kya volisi kya Salama. Kathi meũvika kĩsesenĩ kya volisi, livoti ĩno yĩweta kana nũnakwatiwe nĩ mathĩna ma kũveva na mamũsembya sivitalĩ wa Salama, vala ũnatiwe nĩ thayũ matavikĩte sivitalĩnĩ ũsu. Ninavyojua kazi yake, huyu ni dereva wa muda mrefu wa kuendesha trailers za hii kampuni ya uyoga. So, jana nilipofika katika kituo cha Salama, niliweza kukutana na mdogo wa traffic boss, akanieleza ati kijana alikuwa ameshikwa na maofisa wake. Sasa akitaka kuingizwa ndani, akasema hawezi ingia mpaka aeleze kampuni, na hiyo ndiyo mipangilio yao ya kazi. Katika hii harakati hatujui nini kilifanyika. Baadaye inasemekana ati alifaint na akafariki. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, livoti ya sivitalĩ wa Sultan Hamud na vala mwĩĩ ũũ ũneekĩiwe ũthĩnzi yonany'a ndeleva ũũ Masoud anakũniwe na kĩndũ kĩtuvu mũtwe wake, ũndũ ũla ũnatumie ndaua nthakame yalika w'ongonĩ wake na atiwa nĩ thayũ. On 7th of August 2023 at around 8:30 a.m., we received a body in a police vehicle from the Sultan Hamud Police. So on 8th August 2023, a postmortem has been done in the facility in the presence of the police and his relatives. And the findings were that the person had multiple bruises on the left hand, and he also had right and left scalp bleeding with subdural hematoma and hemorrhage. We also had linear skull fractures noted on the head. Mwana-a-inyia wa ndeleva ũũ, ũla wĩsĩkanĩe ta Mwalimu Susu, ena mũĩkĩĩo kana mwana woo anatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkũnwa nĩ maovisa ma volisi, akĩkaĩa silikalĩ ĩlikĩle katĩ ũkunĩkĩli kũtwaĩw'a na mwana woo kũkwata aki. Postmortem imefanywa, tumepewa report na tumeona kwamba huyu ndugu yangu alipasuka kichwa, ndio damu ikaingia kwa ubongo na hiyo ndio ikasababisha kifo chake. Ni uchungu sana kwa enzi kama hizi. Huyu kijana ni mtu anabangaiza, ni wale wanaitanga hustlers wa hali ya juu. Ako na familia ya watoto zaidi ya sita. Mkubwa kabisa amemaliza form 4 last year, hana kibarua. He's the only bread earner, na ako na mtoto mdogo mpaka mwaka mmoja. It is really painful to me as a big brother. Nambeba ndugu yangu, wakati nimeongea naye tu Friday, akiniambia anatoka Tororo, anakuja Nairobi na anaelekea nyumbani. So mimi kwa upande yangu naomba tu haki ifanyike, kwa sababu kama officers wanaweza fanya kitendo kama hiki cha kusababisha mauti ya ndugu yangu, mimi naachia Mwenyezi Mungu. Mwĩĩ wa Masud watwawa kaunti ya Kwale kwĩ ũmũnthĩ, na vala ũkwĩkwatĩw'a kũthikwa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni.